Woto n se meŋ fo ɲiŋ furewolu baadiŋolu ye, i la baadiŋolu mennu be Gambia kono, aniŋ mennu be Amerika kono, aniŋ moo kendoolu mennu bee ye balafaa soto i ye, i ye kafu ɲiŋ furewolu baadiŋolu le ma baŋ, i ye kafoo dadaa New York jaŋ, ka futa New York City meeyoo ma, aniŋ gofanoolu ma. I se leetaroo fanaŋ safee ka taa US Congress aniŋ US Senate. Baawo ŋa a kalamuta ko victimoolu la moolu be bildintiyo samba la kiitiyo la le, anduŋ dimbaa booɲaa biriŋ i ye a investigate fo i ye a baŋ, i ko buŋ tiyo la naafoo lomu, a la bululanfoo lomu, negligence, wo le ye a tinna dimbaa bota ɲiŋ to, because luwaasilaalu meeta a fo la ne ko i la heaterlu maŋ beteyaa, i dadaa, a maŋ sunni i dadaa la. Yoo, janduŋ buŋ wo buŋ a be insurance liŋ ne. So i bi taa kiitiyo la, anduŋ niŋ i taata kiitiyo la, Gambia la ɲiŋ furee 16 aniŋ moolu meŋ mantoorata jee, kiitiyo kuntuta daa wo daa, a be siyaa la doolaa miliyoŋ 100 ti le i be joo la meŋ na. Mansakundaa lafita a buloo laa la ɲiŋ kodoo le kaŋ. Aniŋ Dawuda niŋ kodoo meŋ taata Gambia. Wo le ye a tinna i ye Dawuda faa, i se moo doo ke a la palaasoo to, niŋ jaŋ na wo, niŋ wo kodoo pareeta i ye a sambandi naŋ ambassador kundaa la, Adama Barrow niŋ a la moolu ye a talaa. Furewolu la moolu te feŋ soto la. Ɲiŋ furee kodi domolaalu. E koni Gambiyankoolu. Hadamadiŋo ka soto Gambia kono, a ka a fo Adama Barrow mu moo kendoo le ti. Adama Barrow la mansakundaa, mansakundaa kendoo le ti. Wo ka naa kafutaanoo duŋ a ka taa jaameŋo to, waraŋ a ka kosoo duŋ a ka taa coojoo to. Maali itolu ka jumaa le batu? Bari, furewolu baadiŋolu, Gambiyankoolu, i ye Dawuda Fadera, i ye a faa ɲiŋ daliiloo le kamma. Anduŋ Dawuda Fadera baadiŋolu si wuli, i ye kumandiroo ke, i ye GoFundMe yele, Gambiyankoolu ŋa loo fee. Ŋa Dawuda tu furee buŋo to, ŋa international postmortem ɲini privately. A ye naa, a ye a juubee muŋ ne ye Dawuda faa. Niŋ ɲiŋ ripootolu futata New York State, New York City la mayor la office to, a futata New York State governor la State House to, a futata White House la Congress niŋ i la Senate, kuu be ke la ɲiŋ to le. Hani i ye Dawuda baadiŋ, a suboo bee bota a bala, kulu kenseŋo le tuta jee. Niŋ postmortem fowolu bota Amerika jaŋ, niŋ i ye a juubee, i be a loŋ na le muŋ ne ye a faa. Woto Dawuda baadiŋolu, New York victimolu baadiŋolu, ali kafu ɲoo ma, ŋa a juubee muŋ ne ye Dawuda faa. Anduŋ wo furewolu mennu janita wo buŋo to, sarakuloolu le siyaata jee. I be Bubacarr Jawara ɲoolu niŋ moo koteŋolu le kii la naŋ, baawo wolu la duniyaa be diyaariŋ ne, ka a fo ali ye ko mennu be ɲiŋ kuwo nooma UDP-nkoolu loŋ. Niŋ meŋ ye a muta wo ti, fine, a tuta i bulu. Bari ntolu be ɲiŋ kuma kaŋ ne ko, furewolu mennu taata alikiyaama, wolu la sadaamuŋ ko ɲanta dii la i baadiŋolu le la, a maŋ ke mansakundaa ti, wo le ntolu bula diyaamoo la. Ala baraka. Ambassador Dawuda Fadera, a la saayaa, Allahu alimu. Bari janniŋ a be faa la, biriŋ a taata Gambia, ate le niŋ wo furewolu, ŋa a miira ate le wo furewolu dandaŋ mennu faata wo dimbaa to. Yoo, wo furewolu duŋ, biriŋ wo dimbaa bota wo dulaa to, moo doolu le GoFundMe yele. Wo tuta yele ne kodoo be ke la jee fo January tili 19. Bari buildingo faŋo to, buŋo faŋo to, moolu mennu ka taa jee ka jee juubee, wolu ka kodoo meŋ joloŋ jee, wo kodoo taata le fo doolaa miliyoŋ 2,500,000. Wo kodoo, biri furewolu bi naa, i niŋ wo kodoo naata ɲoo la le Dawuda bulu. Yoo, Goofon kodoo, m maŋ a loŋ fo wo be Dawuda bulu le baŋ, m maŋ a loŋ. Bari Goofon kodoo fanaŋ, niŋ a ye a tara ko a te Dawuda bulu, niŋ i pareeta, a ɲanta taa la niŋ Gambia embassy la, Foreign Affairs. Bari Dawuda niŋ wo kodoo meŋ taata a niŋ furewolu ɲoo la, mansakundaa lafita Dawuda ye wo kodoo dii president office la. President office si naa a dii victimolu la. A ko i ye hani, ɲiŋ maŋ ke mansakundaa la kodoo ti. Ɲiŋ mu kodoo le ti meŋ ye a loŋ ko mennu ka naa buŋo juubee, i ka meŋ fayi keesoo kono. Puru victimolu ye. A ko i ye faŋ, ɲiŋ furewolu samba naŋ kodoo bee ɲanta bo la ɲiŋ kodoo le kono, aniŋ i la baadee kuwo. A ko i ye bari n na Gambia diŋo doo bi jee, musicienoo le mu, i ka a fo a ye Kadi Baa. I ka a fo a ye Kadi Baa. Wo le ye furewolu la fulayi bee joo, aniŋ i la baadee kuwo topatoo bee, everything. Kabiriŋ furee buŋo to Amerika jaŋ, fo ka i fulayindi, fo i la baadee kuwo Gambia kono, wo musoo le ye a bee joo. So, wo to a mununta ko Dawuda niŋ kodoo meŋ bota jaŋ, feŋ maŋ spend wo to. Bari ɲiŋ moolu lafita Dawuda ye wo kodoo dii president office la, president office si naa mantooraŋ moolu la baadiŋolu la kodoolu dii i la. Dawuda ko i ye hani, a maŋ soŋ wo la. I naata invite siimaŋo la, i ye a poison. Biriŋ a ka a konoo ka a dimi, i ye a samba immediately, i ye a oper. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a murundi naŋ Amerika? Bari janniŋ wo bee be ke la, Dawuda ye moo call Amerika jaŋ ka a yitandi a la ko, ɲiŋ moolu lafita ŋa ɲiŋ kodoo dii i la, fo i ye a miira nte ɲaa le mu a ti. Furewolu la kodoo. Biriŋ i ye a poison fanaŋ, a ye wo moo kiliŋo call le, a ko a ye ko, konodimoo le be n na, anduŋ ɲiŋ moolu i maŋ paree ŋa sayi naŋ. I be n faa la jaŋ ne. Because i be n na palaasoo le nooma because of ɲiŋ kodoo. Ŋa ɲiŋ informationoo soto ko Dawuda ye a faa because mantooraŋ moolu mennu faata dimbaa to Amerika jaŋ, Gambia diŋolu, mansakundaa lafita Dawuda ye wo kodoolu dii i la, aniŋ wo kodoo meŋ taata. 2 500 million meŋ confirmta. Wo mu dalasi 100 million, dalasi 15 million le ti. Anduŋ, i ye a kalamuta le ko kodi jamaa le be kooma. So niŋ Dawuda maŋ soŋ na ɲiŋ dii i la bii, wo to jurumoo meŋ be kooma, i te feŋ soto la wo to. So i ko saayiŋ ali ŋa a faa, n si moo doo ke jee, meŋ ye a loŋ ko niŋ wo buloo laata wo kodoo kaŋ, a bi naa mansakundaa le buloo kono. N be ɲiŋ information le soto kaŋ Dawuda faaɲaa to.